West Karbi Anglong Bide Rongpi arong pini bangso amei kepido pon. Dera arong amekar Karlitang Dhoromsing Teron aphan ingdeng kethom kachikimo ajaimek kedeng. Education is the window to see the world athepi pensi lo kacharli aputhak cheroktok ase kepi pen ajo lunkan amalin dengmesen kethurmi a-ove aphan aning perung pon. Beda ove kimi chingthur asong pen patirpi ponsi Beda Teron arong amekar Hemari Teron pen Karlitang Kasang Englengpi asopo aklengsi Karlitang Dhoromsing Teron, Mohon Teron pen kechengsi HSLC matric kepass pen puthot BA kepass ke-undun kechengsi abangphulo. Alangli Teron asangho aning mesen lapen kethekser abangphu amethang arong arup kachelang ponji aphan kabor-i bom ahutsi kopai kelangno aning keso akeso pensi apran damnangjuilo. Alangli kai rengtik jasemet football kapathu ahin aning kehangpik ajok kethurmi a-ove ariso ejang atum aphan apor chipi pen aning perung asai chepaduk-o. Beda ahavar arat atum aning kachingsam angthek kachekimo pen aman kepi ponji aphan pethiksik akai alamo pen kechenglok kelun kekan kachepate ason ason games and sports kachepate pedo pen chikimo pon. Pherangke angno ahavar arat pen jasemet tovar mesen kave, rihing amei kave aputhak ardi ponsi kelongdap prangji aphan KAAC kachari CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan choningri rinti. Pini Karlitang Dhoromsing Teron aphan kachikimo along party alam thang chepupepin donrap chepho chero pen kachopha along Lakha 20 Baithalangso LAC APHLC amephu Bikrom Hanse nangchetongdun. Halapu Augustine Hanse lapen KSA Hamren Regional Committee amephu Prosonto Ingti atum penta nangchetongdunsi ardi dojot amei pedoponlo, lasi mei mesen pen pajutponlo. Aphan tame lo kacharli alangli helo kang dak Baidara aphan kangthupon cheng abangphulo, lasi itum la-an sesi itum dak Baidara tame lo kacharli ahin punot, kaprek kaprek ahin punot itum thek nanglang ri nanglang, kedamtang tame itum matric pass lapen higher secondary pass lapen penan BA kili ta dolo, lasi itum alangli me pen Langdetlo, lasi alangliphan kachikimo amen pen dak lun kan amalin mate lun kan kachepate dak le. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong tame bai batai batai nangvangbomlo sitame pini ason ne kachingsam, pini ason pini karong, pini ason ladak kachingri ketheklong. Ning kangsam pen ko-ansi keroji ma lamthe masi avedetlo, pleng un-e asonlo. Lasi baida ahavar arat laso unity kedo pen, jasemet pen, ilitum labangso ahavar along abangke or tame mepik, lasi kachotiki amo sitame ilitum non abang lardunsi mena kerengji, permanent akipi keklemdunji aphan sitame neli alangtum chiningrilo. Lapen kacharli ahin sitame kedamtang neli 2024 aningkan tame ladak matric kepass lapen higher secondary pass kepass lapen kartu aningkan tame ahut tame nangchetongdun. Halaso ahut sitame ladak abangke prekjak isi kacharli atum aphan ining kirun abang dak kebi kethi sarpi sarpo sitame alangtum kanghon asim sap kepajirdun. Sika isi pen sika pharo nasuri an alangtum ajakong kedo pen alangtum kacharli atum aphan kirundun neli thekanglo. Lasi lapuson akachingri, lapuson akachinghon jongsi do pulo tangte baida ahavar abang arnisi la-an suse kepaphrang doji pusi neli ya ning kedam do. Bonsitame baida ahavar non isi kesung hai jasemet pen abangke tovar abang kesung akesung dolang. Network abangke ilitum non kedobom asorkar, itum MLA, kachinghon MLA Rupsing Teron, lapen abang kachinghon Doctor Tuliram Ronghang itum CEM, lapen ke dak local MAC lo lapen Karbi Anglong Autonomous Council EM akai pi Rina Terangpi alanglitum kabor-i pen alangtum akanghon pensi network abang dolo sitame tovar abang sungpik asonsi ne theklong lang. Lasi black topping atovar kipi le un-e pusitame prapjin pen abang dak isi arlong thok kroi kroi lapen roller kroi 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 atovar sitame ladak aphan kipi pen non barekha apor laso kangli kangther labangso inglit ingphat pen alangtum kachepajok longji atovar abang nanglitum pen pitha pusi nangchoningri-lo lapen nanglitum non kachari ponbom asorkar labangso abaida havar aphan seme tovar avarsai abang kedo kepiji pu nanglitum aphan ning theklong do. Lasi ladak arat atum aphan sitame nanglitum aphan akha abang thepik, nanglitum alongsi kaiketa do, lasi dak arat atum aphan sitame tovar kangchir abang nanglitum papleng pitha pusi labangso meeting. Amo dolang. Lasi non isi ajai mek dolang. Non abangke inonep ko. Lasi hala Kokorjang. Ladak tovar pen tame lapen laso me adin akehingni avarsai abang sitame nanglitum papleng non. Sitame non abang solar abang nanglitum pen nang lasi current le tongselo nangle un-e pusita solar abang kipi pachetang pen nangji pu abangsi choningri-lo lapen non penang adon ke dolo lapen kavedet atum aphan sitame labangso solar avarsai kipi pen labangso kathe-ang atovar mate lason kathe-ang ahem kedodun longji aphansi council atum aphan choningri-lo. Lapen abangke tovar abangke non jasemet pet choro ingtung ilitum kachinghon local MAC lo Karbi Anglong Autonomous Council EM akhai pi Rina Terangpi penang arong along non JCB kethok dam pen sand gravel kethok dam lason tovar keho dam ilitum thekponlo. Lasi labangso baida along sitame black topping atovar abang tongsekot pen nangpi un-e lang pusitame PO PO pen angdeng angdeng